Sound check. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intensiones. Misa pasasalamat, dolot kan mga minasunod, Bunyag family, Alan Go, Nene del Rosario and family, thanksgiving for all blessings received and safe travel to Garchitorena of Riva family, dolot ni Felix Riva. Special intentions, safe travel of Julia and Esther Tabliso, offered by Nene del Rosario. For safety and good health of Gerald Theodore, Viel Maria, Jerome Rodriguez, Kervin Joseph Bunyag, Michelle Angela Primavera, Arnaldo II, Carmen and Cindy Bunyag, offered by Benang. For complete healing of Maria Faydona Rodriguez, and for safe travel of Arnold Kirby Bunyag, offered by Benang Bunyag. Para sa kapahingaluan, kan kalagkan mga minasunod, Father Luan Harsha, for all souls of dead members of CRC and LLFCC, for the souls of Arnaldo and Arvin Arnold, for the souls of Lionel, Jose, and for all souls in purgatory, offered by Ining, for the souls of Juliet and Carmen, offered by Vanchi Alano. Ngunyan po ang ikatulong Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Mamundong pangyayari ang pagkagada ni Jesus. Alagad ini nasanglianin kaugmahan, kan siya magpahiling asin magpamati sa saiyang mga disipulos. Ninhuli ka ini, sinda nagpuon na magbalangibog asin magrukyaw kan sa iyang ngaran. Sa indang inihiras, ang mapadapit kay Kristo, ang sa iyang kapangyarihan, pagkaherak, kapatawaran, asin pagkamuot. Inigabos dinara ni Jesus sa bilog na katawuhan. Siya ng God ang tunay na paraligtas, ang Kristo, ang Diyos na buhay. Kita man lugod maglaom, asin magsarig sa saiya. Ang satuyang Santa Misa, pamamayahan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po sa pagpuon. Kaugmahan na dahil makakaagaw, ngunit kapuyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahanap, kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturukan sa imong karon. Sa ngaran ka nama, kanakiasin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang nga kontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan,
Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mo, kamurawayan. Kahurang na Diyos, Aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang na kinutong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akin kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Manili kita. O Diyos, danay lugod na magrukyawan sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang nag-uug mangunyan, naibalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat, sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesu Kristong gagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Dainapugol kan Sanhedrin ang mga apostoles sa saindang pagbalangibog kan marahay na bareta, mapadapit ki Jesus. Lain pa kaiyan, ang mga ini pano nin isog nin buot, asin kaugmahan, na magrukyaw kan sa iyang ngaran. Ini sa indang nahimo, huli kan sa indang pusog na pagtubod ki Jesu Kristo na buhay liwat. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon ng mga apostoles. Pagkapalauga, pinaatubang ang mga apostoles sa Sanhedrin. Hinapot kan puon na padi. Bakong sayod na pinangaladan mi kamong magtukdo sa ngaran na ini. Alagad pinano nindo ang Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot nindong isala sa muya, ang dugo kan tawong iyan. Nagsimbag si Pedro, asin ang apostoles, kaipuhan pagkuyugon ang Diyos, bago mga tao. Binangon kan Diyos kan satong mga magurang si Jesus, na sa indong sinunggaban, asin binitay sa kahoy. Initaas siya kan Diyos, sa tuon niya bilang puon asin paraligtas. Sa pagtao sa Israel, nin pagbakli, asin kapatawadan, nin mga kasalan. Kami saksi kan mga bagay na ini, asin ang Espiritu Santo na itinao kan Diyos sa mga nagkukuyog sa iya.
Pakaapuda, giraray, hinampak ninda ang apostolis, asin pinangaladan magtaram sa ngaran ni Jesus. Dangan binutasan. Kaya naglakaw sinda, nag-uugma, hali sa atubang kan Sanhedrin. Huli ta pinanigo nin magtios, nin kasusupgan, para sa ngaran. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Uumawon ta kakagurangnan, talinigtas mo ako. Uumawon ta kakagurangnan, talinigtas mo ako. Papalangkawon ta kakagurangnan, huli ta inawas mo ako. Asinday mo ako pinangisihan sa sakong mga kaiwal. Kagurangnan, hinawas mo sa Seol ang sakong kalag. Binuhay mo ako na daim magbaba sa bubon. Uumawon ta kakagurangnan, talinigtas mo ako. Magtugtog ka mo para sa kagurangnan, mga devoto niya. Magpasalamat sa pagirumdom nin banal. Taagi sana ang sa iyang kaanggutan. Habang buhay ang sa iyang pagmarahay. Pag sinarom, nakikidagos ang pagtangis. Pagkaaga, ang kurahaw ning kaugmahan. Uumawon ta kakagurangnan, talinigtas mo ako. Magdangog ka, kagurangnan, kaugayi ako. Kagurangnan, makita kang paratabang. Sinanglian mo ang sakong pagluksa nin pagsayaw. Kagurangnan, Diyos ko, sagod pa man, magpapasalamat ako sa imo. Uumawon ta kakagurangnan, talinigtas mo ako. Siring sa ibang kabtang kan libro nin kapahayagan, an ikaduwang babasahon, pano nin mga simbolo o makahulugan na tataramon. Ipinapasabot na si Jesus buhay, asin tinatawan nin kaumawan, asin kamurawayan, sa kaibahan kan Diyos Ama. Magsarig lugod kita sa iyang kapangyarihan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Ako, si Juan, naghiling asin nadangog ang tingog kan dakul na angheles sa palibot kan trono. Mga buhay na linalang asin mga gurang. Ang bilang ninda milyon-milyon sa karibo-ribo. Asin sinda nagsasabi sa makusog na tingog. Maninigo ang korderong binuno na mag-ako kan kapangyarihan, kayamanan, kadunungan, kusog, kagalangan, kamurawayan, asin kaumawan. Dangan ang lambang nilalang na yaon sa langit, sa ibabaw kan daga, sa irarom kan daga, asin sa dagat. Ang gabos na yaon sa inda, nadangog kong nagsasabi. Sa nakatukaw sa trono, asin sa kordero, an kaumawan, an kagalangan, an kamurawayan, asin an kapangyarihan sa kapanahonan kan mga panahon. An apat na buhay na linalang nagsasabi, Amen. An mga magurang naglukmo, asin nagsamba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa pagmura
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakatapos kay ni nagpahiling giraray si Jesus sa sayang mga disipulo sa may dagat nin Tiberias. Nagpahiling nin siring. Tiripon si Simon Pedro, si Tomas na inaapod na kambal, si Natanael na taga Cana, Galilea, si mga Zebedeo asin duwa pakan sa iyang mga disipulos. Nagsabi sa inda si Simon Pedro, maninira ako. Nagsabi sinda sa iya, maibaman kami sa imo. Naghali sinda asin nagsakat sa sakayan. Alagad, kan bangging ito, mayo sindang nadako. Pagkaagang amay, nagtindog si Jesus sa baybayon, ugaring day aram kan mga disipulos na si Jesus ito. Nagsabi sa inda si Jesus, mga sadit na aki, igwa ka mo dyanin ikakapanira. Nagsimbag sinda sa iya. Mayo, nagsabi siya sa inda, itsahanan hikot sa parting tuokan sakayan, asin magkakaguda kamo. Initsan ninda, asin daina mabubutong hulikan kadakulo na sira. Nagsabi ki Pedro itong disipulo na namumuta ni Jesus, an kagurangnan, si Simon Pedro, pagkadangog na an kagurangnan ito, nagtapis ning gubing, tahuba siya, asin nagbuntog sa dagat. Uminabot si ibang disipulo sa baruto, bako sindang harayo sa daga, kundi mga sanggatos na metro sana. Binubutong anhikot nin mga sira, paglusad sa daga, nahiling ninda na may baga na duman, may panira sa ibabaw asin tinapay. Nagsabi sinda si Jesus, magdara kamo nin sira na nadakop nindongon yan. Naghawa si Pedro asin ginuyod sa dagaan hikot na pano nin darakulang sira. Sanggatos 50 tulo, apisar kan kadakulan, dai napakit an hikot. Nagsabi sa inda si Jesus, madya mamahaw, mayo sa mga disipulos ni nakaisip maghapot sisay ka, huli taaram ninda na siyan kagurangnan. Minaabot si Jesus, kinukuha ang tinapay asin itinaw sa inda. Siring man ang mga sira. Iniyan ikatulong pagpahiling ni Jesus sa iyang mga disipulos, pagpakabango na hali sa mga ganan. Marhay na bareta ni sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Halos kadaklan sa satuya nakamati na sa buhay niya to na nawalatan kita o kaya binayaan kita o inabandona. Pero sa spiritual natong pagmati, ano daw nakakamati kita na inabandona kita na dai niya to kay basi Kristo. Igwanin mga oras asin panahon na kung sain minaagi kita sa grabing kadipisilan sa buhay. Namamatian ta na garo, binarayaan kita kan sa tong pamilya, amigo, amiga, dawa ni Kristo. Pero anhapot dyan, totoo daw na inaabando na kita kan sa tuyang kagurangnan na si Yesu Kristo. Siguro kung ang mga amigo, amiga niya to, o kaya mga kapamilya, pwedeng mangyari. Lalo na kung mag-angatan sa indang buhay, nin kadikit, grabe ang nakakapanlingaw kayan, naging makonsuelo sana, mahayahayan buhay, nakakapanlingaw na. Pwedeng malingawan ka. Pero an bayaan, iabando na kita ni Kristo, nungka kita babayaan asin iaabandona ni Kristo. Kan magadan si Kristo, an mga disipulos, mantang sinda nagtitiripon, mayo sindang pilian kundi an bumalik sa dati nindang gibo. Ang dati nindang gibo, asin trabaho, an pagsira. Masakit para sa inda inita sa laog nin 3 taon,
daiman ninda ini ginibo. Kung baga sabi nga ni kayan, mayong practice. Mayo ng practice. Siguro, kanyaon sinda sa lawod, sa tao kan dagat, para reya sinda naglalawag sa isip kung ano ang nangyari. Iniisip kayo ninda na dahil na sinda mabalik sa siring na kamugtakan na iyo ang literal na pagsira. Ninhulita ka nagsunod sinda kay Kristo, nagisindang mga parasira nin tao. Alagad ngunyan, giraray, literal na nagbabalik sinda sa pagiging parasira. Masakit ini para sa indata. Dahil man sinda makatutok sa saindang ginigibo. Ta sa isip asin puso ninda, presko pa as an giromdom, asin ribaraw an saindang mga namamatian. Pwede ser na yaon pa sainda itong dakulao na maray na pagmundo, pagsulsul, pagbasol. Kaya nag-aga na mayo sindang nadakop. Siguro yaon lang sinda sa lawod, nagpaparaisip, dahi maninda na ihulog ang hikot. Nagsabi sindang masira, pero dahi man naghulog kan hikot. Yaon itong pagmati nin kapagalan, kamunduan, sinitong pagmati na inabando na sinda, binayaan. Alagad tulos ining nasanglianing kaugmahan asin paglaom kan mahiling na ninda si Jesucristo sa pangpang. Nagsabi sa inda, mga katuod, igwana ka mo nin nadakop, daipa. Asin sinabihan sinda, ihulog nindo ang hikot sa tukan sa kayan, asin makakaguda ka mo. Dangan nangyari ang milagro na nakadakop sila nin kadakol na sira. Ang relasyon kay ning ebanghelyo sa satong pagtubod, satong buhay pagtubod mga tugang. Iyon na, sa personal tang eksperyensya, igwanin mga pagkakataon na kita napapagal o mapapagal, mamumundo, asin makakamati nin pag-abandona. Lalong-lalo na kung kita yaon sa sirkulo, asin kabilang sa mga nagtatrabaho sa ubasan nin kagurangan. Alagad sa tahaw kaining mga momento kad sa tong buhay. Kita, hulita si Kristo tutuwangan, asin mamamate ang tangyaon siya sa panahon na kita pinaguhuna. Nung kanya kitang babayaan. Ta siya perming yaon sa satuya. Angay lamang na kita makapagsabi na, umawon ta kakagurangnan, ta ilinigtas mo ako. Kadaklan sa satuya, day ta kayang patawadon ang satong salang na ginibo. Makulog sa satuyang buot. Maski patawadon ang iba. Padagos kitang nabubuhay na may agam-agam sa satuyang mga daghan, asin daradarang kulog. Day ta kayang lingawan ang mga negatibong pangyayari sa satuyang buhay na pwede siring man ang namati kan mga apostoles. Kaya nga ni, instead of dealing with them, we suppress our pains and drown them with other activities so that we are distracted from facing our past. Tangani na malingawan taang nakaagi, lulunodon taan sa tong sadiri tanganing day tamat-mati ang kulog. Idadivert taan sa tuyang mga aktibidades na ansa tong sadiri mapapanlingaw kan mga bagay na itong nangyari. Tanganin day ta na mabalikan. Iyo po bagay ng ginigibukan mga kadaklan. Ansa indang personal remedy just to move forward, sabi nga ni Ninda kayo. Just to move on, lingawan mo na yan. Kung nagtatrabaho ka, magtrabaho ka. O kaya, sige sana. Alagad sa kairarumikan sa tuyang puso, ang sakit asin kulog buot nyato ang nagpapalapa sa satuya. Ikinukulong taan sa tong sadiri sa nakalipas, kaya sa pagmati ta, bako kitang talingkas na magpadago sa buhay.
padagos ang satuyang paghimutok, pulikan kulog, ang satuyang supog asin ang satuyang kaanggutan. Nadangog niya to si Pedro sa Ebanghelyo, nagdesisyon na garo libangon ang sadiri, tangani na mahalian kamunduan asin ang sa iyang basol sa sadiri. Sa paagikan paggibunin bagay na kung saan siya marhay asin talagang matibay ang pagsira. Tangani na pakusugunan sa iyang sadiri. Kaya nga ni ka nagsabi siyang, ako masira. Asin na nagsabi man ang iba, maiba kami sa imo. Si Pedro nagbalik sa Galilea pakatapos kan pagkagadan ni Kristo. Huli sa pagkagadan kan sa indang maestro, pagmati niya gabos na wara, asin garo natapos na ang gabos. Dawa na ngani, nagpahilingan kagurangnan sa sainda nin 2 beses. Day aram ni Pedro kung talagang napatawad na siya ni Diyos. An sa iyang supog, asin basol sa sadiri, padagos na nagtitikis sa iya. Padagos na nagpupurisaw sa iyang isip. Asin padagos na nagpapagabat kan sa iyang daghan. Mga tugang, kung day takayang patawadon ang satong sadiri, day tamami midbida nin lubos, asin day tamahihiling an halaga kan satuyang mga tugang. Lalong-lalo na kung sinda nagkasala sa tuya, o kung kita man nagkasala sa sainda. Ang satuyang sadiring pagbasol, asin takot, iyo ang nag-uulang sa sato, namidbidon sinda. Arog baga ki Pedro na day namidbidanan kagurangnan dawa na ngani igwanan nin liwanag sa pangpang. Bakong arog ki San Juan, dawa na siya duminulag kan panahon na si Kristo pinagpasakitan. Alagad nagbalik tangani na suportahan si Maria sa pamitisan kan krus. Munyanal daw siya ang nagtukdo ki Pedro asin sa iba an kagurangnan. Mga tugang, ang pagkamuot, iyo ang minapara kan lambang minaulang sa pagkasararo asin sa anuman na relasyon. Taan pagkamuot, nakakahiling kan mga bagay na day nahihiling kan rason. Uliton ko po, ang pagkamuot, nakakahiling nin mga bagay na dai nahihiling kang rason. Matindog po. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nakakasabot na kita sinusubol sa kabaing na misyon ni San Pedro. Maghagad kita sa Diyos Ama na pakusugonan sa tuyang pagtubod. Sa lambang pag-arangan sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga obispo asin an gabos na may katungdan sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satuyang gawi nin pagsamba, mamasdan kita kan iba bilang banwaan na nagbabanaag kan katuninongan asin pagkamuot ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing sa pagpatawad ki San Pedro kan kagurangnan, an gabos na parakasala da imawaranin paglaom, kundi magkusog an buot, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an mga nahuhurasa, asin ang nagehelang, magdayupot ki Kristo sa saindang mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo lugar. Tanganing ang kasalihid ni San Pedro, si Papa Francisco na nagbalik sa harong kan kagurangnan, magiman lugod merito kan sa iyang pagkamuot sa banwaan kan Dios, an kapahingaluan asin katuninongan sa bagong buhay sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo lugar sa mong pamiti. Tanganing anang mga namumutan niya tong gadan, na an pagtubod Diyos na ang nakakaaram, mag-ako nin liwanag, kaugmahan asin katuninongan sagod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo lugar sa mong pamiti. Amang langit nun sinubulmoan sa imong aki sa pagligtas kan kinaaban sa paagi kan gibuting simbahan, an paarog ni San Pedro magpabasog, magpasabong samo na maghigos sa pagpalakupkan sa imong kahadian sa daga, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa nakagurangan, ang sakuyang buhay sagot paman. Kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa ang sakuyang isip asin buo, inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, na magdanay na manungkol sa Matindog po. Magpamipi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, makumanlugod kan Diyos sa mga makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimayara kami akon mo ang mga atang kan simbahan na nagrurukyaw asin para sa iya, na tinawan mo kan dahilan in labilabing kaugmahan, warasan mo kan bungan indaing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo na sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulig isa iya na mumundag ang mga akin in liwanag para sa buhay na daing kasagkuran asin nabubuksan ang mga tata kan langit no nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Pasko nag-uugmahan gabos sa bilog na kinaban. Pati ngani man ang mga langit na virtudes asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Sa
kagurang na ni kananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurang na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasalayuban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakankay ni, tayo na sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singirari, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom, kay ni tayo na kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kat sa iyang pagkagadaнаsin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhayas nin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Francisco na inapod mo sa imo alis sa kinaban na ini, itugot mo na siyang nagisumaro sa kagadanan kan siring sa kan sa imong aki, makabaing sa sayaman sa ng pagkabuhay liwat. Siring man, girumduma sa imong pagkairakan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinanggabos na mga gadaan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimipi kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyong esposo kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imong magkanig umagin kay raskan buhay na dayong kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring manhuli sa aki mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kay bani asin sa iya sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yakong sa langit, ang panalong ang ngaran mo, magdatong
Itaong mo sa muya monya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo. Aray pagilingan sa mga kasalan ko din pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, ning katuninongan. Kasalan kang ginawa, kahirati kami. Kordero kang Diyos na nagkapara, ang mga kasalan kang kasalan kang ginawa, awi kami ning katuninongan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamimbi kita. Kagurang na namimibi kami nakahiraking hilngan sa imong banwaan asin ang pinagkanigo mong baguhon. Hulikan mga misteryong daing sagkod tugutan mong makabot sa daing nalalapang pagkabuhay liwat kan hawak na pagmumurawayon huli kay Kristo sa mong kagurang na. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa announcement. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang sa tuya mga akolito, ang mga nagbasa, as in ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na si mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payo asin maghagad ning bendisyon sa mahal na Dios. Ang Diyos na huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakani kong magwara sa indo kan karahayan in pagtubos, asin pagampon magwara sa indo na magugma sa iyang bendisyon. Amen. Asin huli ta siya nagtubos nagkamit kamo kan balaog nindanay na katalingkasan, asin huli ta siya nagwawaras magkanigo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo pagkanigoon na iayon sa langit na ierokan. Amen. Asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan na nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.
Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan. Ang tatarahamon na nadango, ang tinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan.